Mayor, napaapod po ako sa imo kasubagot. Gusto ko lang pong hagadan ka reaksyon para sa nagdadangog niya ng mga taga-daraga tungkol po duman sa naging executive order ni Governor Bitsara ng daraga po pigpairarom sa general community quarantine. Ano po ang immediatamenting reaksyon tasin action po tungkol digdi Mayor Vic? Ini po ang saro sa pig-lockdown ni Governor. Malimitaran baga so pag tiro kang tawa, no? Pinidit man sa ang diferensya. Ini baga so na ilingkas sa 50% na capacity, kinibong 30%, yung manggiraray. Okay man po ini. Kaya lang medyo na-alarma na kita tabi Sir Henry, ano? Ngunyan, itong nag-aapod ka po, kaurong ko po sa presidente kang Sunwest, saro sa medyo nagdadakol man sa inda, no? Siyempre, regular pa, no, ang pagtetest inda sa indang mga empleyado? Ayun. Okay. Paano pa sa ibang dahil nag-regular? Medyo talagang local na ang transmission, ka? Opo. Mayor Vic, paano tayo pasunod ini na 50% sa private na mga offices, pati sa government public offices, 50% na work from home and 50% po na nasa opisina? Opo, gigibuhon mi mo niyan, tunari sa bipilang mi kaso hapon, kami digdi, nagluluhay-luhay na kami digdi sa LGU, sa gobyerno. Ngayon, tanabisuhan na kita sa probinsya, makarama naman nilikang mga sa private na companies na para skeleton ang sa indang pagtrabaho. Buda sa patabi yor, ang medyo, ano na to kung paano ini, yung baga na kapasidad kan mga tourist destinations ta dyan sa Daraga, na dapat databi 30% sana. Paano mami-measure kung 30% na po niya on daw dyan, ano? Aron po kayo kami ining MDR ning department, regular po ining nag-bibisita sa mga resort. Sa ngayon, siyempre, ma-reiterate na naman kita sa inda na pag-inspection, hilingon, sa ngayon, ma-reparo talaga po ninda. Hindi sa mga date man lang po ang mga resorts. Iyo po. Sa mga sa ibang lugar o tapos po. So, kag sa Warowens tabi, Mayor Vic, operational mo niyan? Ano po? Ang kag sa Warowens po, nag-operate mo niyan? Medyo putal-putal po. So, kag sa Warowens tabi, Mayor, nag-operate mo niyan? Hello, Mayor Vic? Mayor? Hello. So, kag sa Warowens po, nag-operate mo niyan? Okay man po. Oo. So, may mga nagdako na nagbibisita po sa panahon na ini? Medyo nagluya po, sir. Ayo. Okay. Mayor, may apudan ta katabi giraray Mayor Vic, ha? Mapod po ako. Madali lang. Medyo nagwawara ang signal ni Mayor Vic Perete. Balong kong apudan giraray ta. Buday ini baga na pagluwas kan mga kuan, ining pagluwas kang ining pagluwas mga tugang kang kuan kang mga senior citizen sa Daraga Albay. Paano yan monitor? Anyway, dit man sa nandiferensya Dit man sa nandiferensya kan pagsala. Mayor Vic, sabi ko po, so kag sa Warowens po, dako na nagbibisitang mga tao, operational mo niyan? Hindi ko nagluluhay-luhay na medyo nagdadakol po sa nagbibisita kasi Domingo nga medyo takol siya, ano? Gusto ko yun, medyo relax sa pagbiyahe. Iya po. Ngunyan, siyempre, pero magayunan man po, nakikipagtabangan kita sa barangay. Na nagre-reparo. Ako, hindi yung Dingding Daraga, na sa barangay man, taray, firme man nag-reparo. Pag dumapuhan ni kasuhapon, sige man sinda ang ligot naman sa Kagsawaro. Iyo, okay. Ang sarap po katabi yun sa na-mention digdi, so 18 years old and below at saka 65 years old pataas, ano? Na dapat nasa harong sinda unless na may mga kinakaipuan talaga or mga essential services ang nang dapat na tuyo sa luwas. Paano po ini ma-monitor tatabi Mayor Vic, ma-implementar? Aron po kayo dati na po bagang pigigibo yan. Ilimitaran to talaga. Sabi ko nga ni Fermi, ano yan? Aram naman kang tawa, no? Pero sinutil ko na Sir Henry, napapagal man kami, pero iyo. Di magkasawa. Iyo baga. Gusto mo yung tabi, Yor? Dakol pa talaga ang sutil? Dakol lang ang sutil?
Oo, ako na ni Alo Suraldo, may mga reklamo sa kuya. Oo. Okay, so actually dit man sa nangyayari changes tabi sa sistema, so 18 and below, 65 and above. So mga nagduduman sa mga gatherings, 30, ginibong 30%, etc. So with that po Mayor, Parang sabi si Henry, duman siya sa antigen. Dagdag ko po. okay, sige po Mayor, go ahead. Sige, go ahead po. Sumaba. Oo. Na pag nag-positive sa antigen, diretso na ang quarantine sa facility. Oo. Yeah. Opo, okay. So, pag nagpositibo ka dyan sa antigen, automatic, ika-quarantine ka po, Mayor. Ano? Opo. Okay, so yung masana. With that po, sa lado kang LGU, may mga changes po kita gusto tang implementar base po sa ordinansa nindo para digdi? Masyado tabi, Sir Henry, ano, ang tiga-aditan ko lang, dahil lang sa naglubo ng kaso, na mahirapan kami kan mga quarantine facility. Iyo. Itong sarong infirmary, may pigagamit nila, ano. Like, sarong reserve. Kaya lang, naibuktak magaduman ko na pwedeng gamitin na naman sa eskwelahan. Makinig lang sa DepEd or sa niyan, anong eskwelahan, sa mga pwede po gamitin ito. Actually, yung posun ko sa imong hapot, sa section 6 ka ini, ang mga classrooms dapat gamito na magkipagnegosyo ng LGU para gamiton po na isolation facilities. Pigibutan na po iningon yan or kahit po, mapuumpa lang po kita? Ito po baga, sa pagbungkaras kayo ng COVID, nakigamit kita sa DepEd, ano, siyempre, kita naman, maintain, medyo medyo sakit-sakit na tayo ni Sir Henry, pero okay pa man. Yun nga yung gibon sa na pwede kang gibon pag katakul na talaga. Iya po. Kumusta yung ang sa tuyang isolation facility dyan o quarantine facility ta? Pano na o okay pa man? Medyo pano na po. Ikaw na po kami naman hiling ko garo baka mga sobrang ng 50 ano sa sarong isolation facility. Oo. So mga how many percent tabi mo yun ang occupancy kayo ni saling nindo? Medyo maribok na po rin kayo. Oo. Mga how many percent po mayor ang na-occupy na sa isolation facility ta? Dahil kung datos mo niya, pero baka i-send ko sa mo sa Oo. Okay. Sige. Mayor Vic, salamato na maray. Unless po may pangapudan katabi sa mga Daragenyo. Go ahead, tabi. Ayun mang giraray, ang magsunod po sa health protocol na yung pirmeng piga-reiterate sa mga tao, tapos medyo papagalon man po ano. Ulit-ulit po kita. Pirme, magsunod. Aha. Okay. Mayor Vic, salamat ang tabing maray sa pagsimbaga na po kung na aga. Thank you po. Alright, thank you so much. Mayor Vic Perete.